Pensabas que decir era la parte del amor, pero a veces es vivir con las secuelas lo que realmente te rompe. El sol se estaba poniendo, teniendo la ciudad tranquila con un tono dorado. Las que se, como si el mundo mismo estuviera conteniendo el aliento. En medio del suave murmullo del me encontraba en el lugar don todo el viejo café en la esquina nuestro lugar, el lugar donde nos conocemos, donde nuestras risas la noben alira, y donde se hicieron promesas. Pero ahora solo era un espacio perseguido por recuerdos. No creer cuya pasado 6 meses desde que te fuiste, sin decir una palabra, sin una esperado, una señal, cualquier, sin el que me dijera, por chu, pero no nada. El silencio era ensordecido. Cada da que pasaba en recordatorio de lo que se perdido. Cueto la vez que estuvimos. La manera en que tus ojos me miraban, la nos de algo que no. Me dejas que necesitabas, espacio, que estabas, confundido, pero tus palabras, se como una advertencia. Atencia, nis momento nolo, pero es, fu el principio del fin. Du mensajes, du somi en te puero, esperando, encontrar alguna respuesta, pero cada vez, simplemente, te has fumado sin dejar rastro. Amor que alguna vez compartimos deslizars, entre mis dedos como arena. Y no sostenerlo, porque lo intentara. Mientras estaba mirando el café, no evitar pensar, mal, en el fondo de mí, ser que me amabas. Lo en cada toque en cada palabra, susurrada, en la oscuridad, pero el amor no siempre es suficiente, verdad? A veces, no importa, te import, las cosas simplemente no funcionan, y esa es, ella dolosa verdad que tuve que aceptar. Me se pasado, cargado de preguntas, sin respuestas, de bor tostas. Porto no valviste. Porto simplemente. Te fuiste. Al café. La campanita sabra la puerta suavemente. El aroma del café. Echo el aire. Pero no me. Tracho consuelo. Como hacerlo. Ano siento junto. A la ventana. El mismo lugar. En el que. Sentarnos. Juntos. Rindo. Por los. Cosas. Tantos. Los hoyos. Y por. Un breve momento. Casi. Sentado. A mi. Lado. Tu mano descansando. Suavemente sobre la. Pero cuando los hoyos. El asiento. Estaba al. Igual. Que el espacio. Que dejaste en mí. Un camarero. Se su rostro. Mi ira desconocido. Una sonrisa. Tratando de oculta. El dolor tan real. Tan crudo. Te puedo. O frostro. O mi. Su. Vas distante. Profesional. Mi garganta. Solo un café negro. Por. Favor. Mientras. Esperaba el café. En el tiempo. Antes de la despedida. Las risas. El calor. Las promesas que. Hicimos. Hisos fueron. Los momentos. Que me en pie. Los recuerdos. Y los que me. Aferraba. Pero ahora. Solo eso me cuidaba. Recuerdos. Como. In. Un viejo. El café y mis manos. Alrededor. De la taza caliente. Buscando consuelo. En su celo. Pero no encontraba consuelo. Un sorbo
tratando de jugar los pensamientos que daban vueltas en mi mente. Cielo. Yogoneses el cier que necesitaba. No si alguna vez olvidar. Todo lo que era que estaba. En el lugar donde do y que enfrentar la vida. El amor que alguna vez compartimos. Se ido, y no nada. Que pudiera hacer, para trilo de volta. Mientras estaba, mi en mi. Bolsillo. Mi dio en brinco. Lo, con la, esperanza de que fuera, de ti, esperando, que de alguna manera, hubieras, encontrado, la forma, de regresar a mi vida. Pero, cuando vi el, número en la pantalla, me sé. Era un mensaje de mi mejor amiga, Laura, ella estado, para mí, en todo momento, tratando, de recoger los pedazos de mi roto. Era la que, realmente mi, Laura, bien. Soculo pasando mal, pero necesitas de oír. No puedes seguir a algo que ya se ha ido. Sus palabras me dolieron, pero que de oír. Dior de esper, por algo que no iba a volver. Pero de oír. Algo que, una vez, fue de mundo entero. Yo, adelante con un amor tan real, tan profundo. Puse me, mirando el mensaje, por un momento, las que estado conteniendo, comenzaron, a brotar en mis ojos, contra ellas, pero vinieron de todos modos, silenciosos, como si hubieran estado esperando el momento adecuado para derramarse. El camarado, pero ver si todo estaba bien, pero apenas lo. Mi mente estaba en otra parte, perdida en el mar de pensamientos y emociones que no controlar. Era todo demasiado. El amor, las preguntas sin este, era sofocante. Y en ese momento me di cuenta de algo. El amor que nunca estuvo realmente terminado, estaba acechando en las sombras, esperando a que lo enfrentara. Tal vez no estaba lista para decir, tal vez en el fondo. Esperaba que, de entraras por esa puerta y me, diedras que, todo sido, en era, portois, de nunca. Y mientras, el sol, se en, otra, de asentí, tuve que, enfrentar, la dura realidad, estaba sola. El amor que dejamos sido enterrado en el pasado, pero el dolor de muy vivo viviendo en cada de mi alma. Y me, Annie's café, mirando el mundo, su curso, sabiendo que nunca olvidar el amor que una vez compartimos. Pero que seguir adelante no importaba doleada. L'amor que dejamos siempre una parte mi, pero que aprender a vivir sin. Los se desdobran como el suave levado de pintura en un lienzo. Que uno se ha asentado. Visitando ese café. Aunque solo me recordaba. Todo lo que ahora se ido. La sila frente a mi burlarse, da mi cada vez, que me sentaba, pretender que las cosas, igual pero no era. No lo sido durante mucho tiempo. Asterisk asterisk. A menudo me encontraba, perdida en pensamientos. Sobre ti hablar, sobre nuestro futuro, sobre lo que, juntos, los lugares, a los que, siempre, estebas, lleno de sueños. Yo que nuestros, sueños entrelazados, que sin importar, a nos, la vera, la vida, juntos. Pero eso fue antes del silencio.
Antes de los muros que construiste a te alrededor, los que me mantuvieron fuera. Intentando, desesperadamente, entender, por te, elegiste. Fu como, si, en momento, inseparables, y al siguiente, eras, en extrago. Por el parque, una tarde, la brisa, fresca, contra mi piel, pero poco, pero colmar, la tomata, demro, de micho, a menudo buscando consuelo entre los esperando que el sucero de los joyas, de modo sacara el dolor que se negaba a ers. Cerca de la fuente, vi una pareja sentada en un banco. Juntos tan. La mujer su cabeza hachía, rindo. Sus ojos, brillando. El hombre, a su lado, la miraba, con tal intensidad, con tanto amor, que me hizo sentir enferma. Mi latindo con fuerza en mi pecho, por que dolor tanto. Por no seguir adelante como todos los hecer, que era un ciclo interminable de angelo, de quira algo que se deslizaba cada vez lajos. Estaba tan perdida en mis pensamientos que no me di cuenta del hombre que se acercaba hasta que estuvo justo frente a mí, bien con voz suave, hachea arriba y su preocupada, forzando una sonrisa. Su solo, perdida en mis pensamientos. El no convencido, pero no, en su lugar. Mi una pequeña sonrisa. Si alguna vez necesitas hablar, estoy. Durante un momento, solo los en saber responder. Cloro, la profundidad de lo, que, la soledad de lo, que, se, asentado, profundamente, dentro de mí, pero, no que, hacerlo. Simplemente con, la cabeza, y se. Si alguna vez capaz de superar los recuerdos de nosotros, intentado tantas veces aportarlos olvidarme de ti. Pero cada vez que pensaba que me acercaba a dejarlo ir, algo me arrastraba de nuevo. Lo que, una vez tuvimos, esa noche, mi en casa, mirando, la pantalla de mí, esperando, a que apareciera. Tu nombre. Pero nunca, lo hizo. Dido durante, meses. Sin mensajes, sin llamadas, nada. Encartado por. Completo de tu vida. El silencio se pasado cada. Do. Yo esencia de ruido. Sino la esencia de ti. Lo que todo se sentida. De cada lugar al que iba. Cada rostro, familiar que pasaba. Me recordaba, te extraaba. Why? Cuanto te extraaba. Me preguntaba. Chu salido. Mal. Desplazaba la pantalla de mí buscando cualquier cosa, cualquier pista que pudiera explicar por ti frist, sin decir una palabra, pero no nada. Solo recuerdos, de tiempos felices, de nosotros, sonriendo, de un amor que, se tan real, le en lugar, que a veces, los personas, se van no porque, de amar. Sino porque no saben amar de una manera que tenga sentido, tal vez eso fulo, que, tal vez tu amor por mí se. No porque no te importara, sino porque ya no hachelo funcionar. Y es fu el pensamiento del que, no pude deshacerme. Y si no fu que dejaste amarme. Y si fu que no pudiste encontrar una forma de amarme, de la manera que yo necesitaba. Mi mente a acelerars,
tratando de junta los fragmentos de nuestro pasado. Las senos que perdido, los momentos que no sentido hasta ahora. Sido cega a los realmente cambiado de la noche a la mañana. No responder a eso, studu lo que era que me estaba ahogando. En la incertidumbre, y el silencio, era mi compa. Pero mientras estaba él en mi mano, interrumpiendo mis pensamientos. Era una. La solo para encontrar un mensaje de Laura mi mejor amiga. Era un mensaje simple. Para me hizo sentir el caer. Laura lo vi hoy por ti. Pero sé diferente. No era como la persona. Que me sé. El preguntado por mí. De todos tiempo. No si. Sinter malivada. O atarada. ¿Qué significaba eso? ¿Qué eso sobre lo que realmente estaba pasando? ¿Estados temblando? ¿Dujo algo? ¿La respuesta casi al instante? No, solo que te extraga. Tampoco. Sabiche mal. El mensaje, una mezcla de emociones, inundando mi ser, me extrañaba, de tanto tiempo, de todo el dolor, me extrañaba. Pero, por qué no? Por qué no arreglar las cosas, las preguntas. Girando en mi cabeza. Pero, una cosa, clara. Esto no terminado. Nuestra historia no terminado. Why no estaba segura si eso era algo bueno o lo peor que había pasado. Las horas se largos, cada uno, una lenta caminata. Del dolor de las preguntas sin respuesta. El silencio que pasaba sobre mí. No esperaba que el mensaje dolor despertara algo dentro de mí, pero lo hizo. Pensar que pensabas en mí, incluso de todo, hizo que me se apretara, me mirando el mensaje. Una y otra vez, como si esperara que las palabras cambiaran, que de alguna manera, sentido, pero no lo hicieron. Extra arma y mantener aliado. Pudiste dejar ir todo lo que tuvimos tan. El saliente nosotros se convertido en una per tan alta que ni siquiera si alguna manera de escalarla. Los siguientes pensando en lo que Laura dicho. Me que preguntarás por mí. Y esa pequeña pieza de habría una puedo de emociones. Que intentado reprimir con tanto esfuerzo. El dolor, el amor que todo vino de golpe. De maneras que no esperaba. Que no seguir yendo de hielo. No seguir pretendiendo que todo estaba bien. Necesitaba respuestas. Necesitaba entender. Porte frist. Porte elegis de separar de mi vida como. Si nunca significado. Nada el no para el otro. Few entences, cuando la que vert, que enfrentart, mi parada frente, al edificio de tu apartamento, una noche, sin saber, che iba a decir, pero con la certeza de que no, gesta tenor, y sus respuestas. El aire nocturno estaba fresco, pero mi cuerpo que desde dentro. Me acelerado, por la, y sin embargo, anjuco en el fondo de mí. Hacia la entrada, mis pasos resonando, en la calle tranquila, el edificio, se alzaba, sobre mí, siendo testigo silito, teo pasado, que compartimos. Mis manos,
temblaban, mientras, sonaba el tambor, coda part, de miento, cada part, de mi esperando, que esto, no fuera an error. La puero alabrias, y estabas. Tu rostro era el mismo, pero algo diferente, en ti, algo distante. Algo que no estaba, la vez que te vi. Me miraste y por un momento. Ninguno de los dos. El silencio. Entre nosotros. Era espeso. Sofocante. Finalmente, rompiste el silencio. Tu voz era ronca. Che haces. Con dificultad. Tratando de encontrar las palabras. Necesito entender mi voz apenas un susurro. ¿Por qué te fuiste? ¿Por qué no luchaste por nosotros? Toso izaren por un momento, por luego, lo que puesto, retrocedast, como si intentarás distanciarte de mí? No me fui porque, diada da amarte, digest, con la voz casi. Me fui porque, no amarte? No arreglar lo que se entre nosotros. Me se, haberlo entendo, me, voz temblorosa, haber vulto no, respondist, tus palabras tan suaves, casi agotas, por el peso, de todo, lo que no sé. Dio. Que pero, ahora, al mirarlo, no sa, se la correcta. La verdad me, como, una, ola, sin, aliento, no te fuiste, porque, dejaste, de amarme? Te fuiste, porque no, arreglar, lo que, se roto. Y, eso que, nada? No hasart, dano akisti, te voz casi, inaudible ahora, que mejor si solo. La cabeza, las empezaron, a broader de mis ojos, mi hiciste, Donoel, decir, nada, mi hiciste, Donoel, no intenter, te acercaste. Y por un momento, que, ibus, alcanzarme. Pero en lugar de eso, solo me miraste, tos ojos, linos de arrepentimiento. Quis hasart dano, susurraste de nuevo. Pero no cuando, todo desmoronas. Nos quedamos por un largo rato, ninguno de los dos, diciendo nada, solo sintiendo, el peso de los, ecos que perdido, el amor que hemos perdido. El silencio, entre nosotros, no era el mismo que antes. O'Hara estaba lleno de con la dolorosa de que ninguno de los dos las respuestas que me amas a mi vos pec vacilaste y por un momento que no pero luego asentiste lentamente siempre lo pero a veces el amor no es suficiente. Y con esas palabras, todo se de nuevo, la esperanza, los sueños que compartimos, todo se deslizaron, entre misterios una vez. Pero esta vez, no hubo ni pretensions, de que las cosas pudieron volver a ser como antes, ambos cambiado, y aunque el amor ya no era suficiente para arreglar lo que se roto. Me di volta para pero antes de que pudiera dar un paso. Digas mi nombre. Espera, digas. No quiero que te veas. Pero no quiero, seguiré algo que ya no estaba. No cuando que esto era el final. Lo siento mi vas a jugar por la. Pero tengo que odiarlo. Ir ahora. Y con eso, me fui. Pesado, por el peso, del amor, que dejamos. Y el dolor de saber que, algunas cosas, simplemente no pueden arreglarse. Da, amor que,
una vez tuvimos, siempre, part, de mí, pero, era jura, dejarlo ir. De seguir adelante aunque eso significara hacerlo sola. Han pasado desde que te vi, desde que me fui. Pero aunque los pasaban, tu rostro rondando en mi mente, como una sombra de la que no escapar. Que ver de nuevo mi ser, pero solo me confundida, insegura de todo. Las palabras que intercambiamos estaban cargadas de pero al final. No resolvieron nada. No nos trajeron de volta. Trataba de concentrarme en mi vida diaria de seguir adelante de olvidar, pero no era tan. En todas partes recuerdos de ti. Los lugares que visitar los canchones que escuchar. Era como si estuvieras en todas partes acechando en los rincones de mi mente. Mi depay junto al lago una tarde, viendo el sol, se en el horizonte, teniendo el cielo cantanos, naranjas suavizados. El agua tranquila refloba, esos colors, como si reflejara la dentro de mí. Queer, e creer que estaba bien, que tomado la careta al dejarir. Pero cada vez que cerraba los ojos, te. El aire estaba fresco, y el mundo tan quieto, tan silencio, so los ojos, y que el silencio, me envolviera, gira. Pero, mi sola, tan sola ando, tratando de organizar mis pensamientos, dado cuando los ojos, me en mi bolsillo. Lo esperando medio VRN, mensaje de Laura, o de alguno de mis amigos, preguntando estaba, pero cuando vi el number, en la pantalla me se detuvo. Era de tu nombre, por un largo momento, mis dedos, suspended, o sobre la pantalla, me se detuvo. Por tu me estabas, contactando ahora. De todo determinamos las cosas, por tu volviste, con manos temblorosas, el mensaje, te extrago. De lo que puedo decir, pero no se arregla esto. Pudiera retroceder el tiempo, pero no puedo, por favor, explicar. Me puso a salores, me entras las palabras, una y otra vez, mi extra voz, explicar. Mi mente se de preguntas. ¿Qué significaba esto? Era esta, de manera, de discern que esta. Estabas lista para intentarlo de nuevo. O era solo otra falsa esperanza, otro intento de cerrar algo que nunca se did. Me junto al lago durante lo que me horas, mirando el mensaje. Me libraba una batalla con mi cabeza. Una pot de mi responder, querer escuchar, te vas, encontrar, algo de paz, en esta tormenta interminable de emociones. Pero otra pot de mi, tal vez la fuerza, que responder, solo dolor, nos de nuevo, en ciclo de y dolor, como antes. Y sin embargo, no ignore el del amor, que alguna vez el amor que rondaba en los rincones de mí. La idea de escuchar, te vas de nuevo, de ver tu rostro, aunque solo fuera por un momento, era casi demasiado para resistir. Hondo mis manos, temblando, mientras una respuesta. No sé si estoy lista para escuchar lo que tienes que decir. No sé si puedo pasar por esto de nuevo, pero te. No era la respuesta que esperaba dar, pero era la que ofrecer. Necesitaba respuestas. Aunque esas respuestas significaran romper mi propio una vez.
La respuesta casi al instante. Voy ir necesito vert, por favor. El mensaje, mi mente acelerada. Ada venir. A mí, puero. No estaba segura de yo esperar. Nada de yo está. Pero una cosa con certeza. Esto ya no se trata solo de encierrar. Se trata de entender. Se trata de finalmente enfrentar la verdad. Mi apartamento, mis pensamientos nublados, mi mundo exterior, distante, como si todo se hubiera convertido en borroso. Lo que importaba era el pensamiento de que volveras a mi vida, en que solo fuera por un momento. Cuando el golpe en mi porto me quia, hondo y la estabas de pie luciendo tan inseguro como yo me miraste, y por un momento, ninguno de los dos. El peso de todo colgaba en el aire entre nosotros, el amor, el dolor, los acos, que pasado, desde que estuvimos juntos, finalmente, rompiste el silencio, no. Sio, mo arreglalo, digest, con la voz rasposa, lina de arrepentimiento. Que si mi balas, cosas pero, no lo hicieron, solo, nunca di amarte, nunca di corati. Un nudo en la garganta, pero no pude hablar. Las palabras que, en todo lo que querido escucha durante tanto tiempo, do, y sin embargo, sé como un sueño, cuno alcanzar, lo siento, continuest. Que para los dos, pero no, lo few lo que he hecho en mi vida, de el dolor entos, ojos reflejando, el porche ahora, por volver ahora, da te do, te acercaste, tes manos, temblando, porque me di cuenta de algo, digest, con voz apenas audible, me di cuenta de que sentí, no soy nada, sentí mi vida, que seguirá adelante, pero no puedo, no sentí, mi con fuerza en mi pecho. Era todo demasiado, todo abrumador. El amor, innegable, pero estaba el dolor, la no reconciliar los dos. No sé si puedo hacer esto, dije, suavemente. No sé si puedo confiar en ti nuevo. Asentiste tus ojos llenos de. No espero que lo hagas. Solo que superas la verdad. Solo que superas, significando para mí. Durante un largo momento, nos quedamos en silencio, ninguno de los dos, sabiendo, chahasa, continuachi, en el amor. Que, una vez compartimos, flotando entre nosotros, pero el dolor. Y aunque ambos arreglarlo, que algunas cosas nunca pueden arreglarse. Algunas cosas demasiado rotas. Y la puedo no saber a ti, sino saber el pasado. No decir si alguna vez ser los mismos de nuevo, pero una cosa clara. El amor que dejamos vivo, aunque nunca ser lo que fue antes. Que el tiempo se detenido, el silencio entre nosotros, ahora era una presencia permanente de el reloj haciendo tic-tac en el fondo, cada segundo, pensando que el anterior. Mi mente era en torbellino de emoción, livio, ira. Y sobre todo, dolor, al tipo de dolor, que solo alguien, que ames, pueda causar. El tipo de dolor, que olvidar,
pero, siempre, estaba, acechando, justo, debajo, de la superficie. Asterisk, estaba, sentada, en él. Al espacio, alrida, de mí se grande. Pero, no estaba, segura, de lo que esperaba. Cuando viniste. Pero fuera, lo que fuera, no fue esto. La que tuvimos. Preguntas que respuestas, dudas que certezas. Volviste, pero eso, no significaba, que todo, estuviera solucionado, no el dolor, el abandono, los ecos, de silencio. Dormir, esa noche, pero mi mente, no mi, de concert. Los eventos, de la noche en, mi cabeza como, en disco rayado. Tas palabras resonaban mis te disculpa, tu amor tu arrepentimiento. Pero por veces que las en mi mente, no hicieron la clara, ya se supone que hacer ahora. Volveré, aceptart. Confiar en ti otra vez de todo, lo que, pasado. Volver a ser lo que, fuimos. Era esto solo, un recordatorio doloroso, de algo, que, habemos, perdido, para siempre. No les respuestas, y eso me adoraba. Me adoraba porque nunca, mi sentido, tan perdida, tan insegura, ditura, hacer a continuación, que, lo claro, que, de arte, era, la correcta. Haro, ahara, con, tu, regreso. E mi vida, mi di, cuenta, de que no, te, dejado, ir en, absoluto. Y tal vez no estaba lista para hacerlo, los de nuestra funión, seguir adelante, mantenerme ocupada, pero, todo, irac, mara, lenta. No, escapar de los pensamientos, saber ti. Saber nosotros, saber lo que, ser. Cada esquina que daba, cada calle que caminaba, me recordaba a ti. Era como si estuviera viviendo un sueño, del que no despertar. Me visitando los lugares y los que ir. El parque donde tuvimos nuestra primera cita, y donde horas leyendo libros que nunca. El tranquilo café junto, el lago donde nuestros secretos profundos. Todos esos lugares lavaban los vestigios de nuestro amor, y era imposible escapar de ellos. Me preguntaba, constantemente haciendo, si pensando, en mí de la misma manera, en que yo pensaba en ti. Pero el mismo tiempo no saberlo. Las respuestas solo dolor. Entonces, una tarde mientras estaba sentada junto a la ventana, observando el mundo pasar, otro mensaje tuyo, me do, en brinco, y por en momento. No si estaba lista para abrirlo. Pero mis dedos se movieron por sus solos. Y el mensaje. Asterisk, he estado pensando en lo que dijiste. Y sa, que no puedo deshacer el pasado. Pero quiero que sepas que estoy dispuesto a hacer lo que sea necesario para arreglar esto. Por favor, no me rechaces. El mensaje, mis dedos suspendidos, sobre la pantalla. Era esta la respuesta que estaba buscando. Era este el momento que he estado esperando, el momento en el que arreglar todo y volver a lo que. O era otra promesa, otra mentira, no lo, nada, pero algo claro. No seguir viviendo. Atrapada entre el pasado.
y el futuro. Entre el amor, y el dolor, tomar una. Aunque eso significara dar un salto hacia lo desconocido, no set, podemos volver a lo que. Pero estoy dispuesta a escuchar. ¿Tú dispuesta a intentar de nuevo? Aunque sí, para entender. Tu mal. Asterisk no era la respuesta. Que probablemente esperabas, pero era la que dar. No estaba lista para abruzar completamente la idea de nosotros de nuevo. Pero estaba dispuesta a intentarlo, dispuesta a descubrir, si entender el desastre, que credo. Unas, horas, milames. Casi no contest, pero algo dentro de mi hacerlo. Do lola. Y cuando lo hice, pude escuchar la incertidumbre en tu voz. Realmente crees que podemos arreglar esto, preguntaste. Crees que es posible que volvamos a estar juntos, hondo, mirando por la ventana mientras el cielo se con la llegada de la noche? No lo sé, dije, mi voz suave, línea del peso, de todo lo que pasado. Pero creo que nos lo debimos a nosotros mismos, pero intentaro. No podemos seguir pretendiendo que no nos importa, que no nos amamos. Necesitamos entender que, aunque dula, de boa, una larga pausa, y luego, hablest nuevamente, tu vas ahora suave. Estoy dispuesto a hacer lo que sea necesario. Solo no quiero perderte otra vez. Y estaba. El momento que lo todo. No estaba segura de a nos esto. No estaba segura de si volver a lo que una vez debimos, pero una cosa, que intentarlo. Que intentar arreglar lo que estaba roto, aunque eso significara enfrentar la dolorosa verdad de lo que mal. Por primera vez en meses, que una pizca de esperanza. No. Era una promesa de que todo bien, pero era una promesa de que lo da. Y a veces eso es todo lo que se necesita para seguir adelante. No so chanasta para el futuro, pero so una cosa, el amor que dejamos no es algo que se pueda desvanecer. Todavía, esperando que decidamos si podemos reconstruirlo, o si lo dejamos ir para siempre. Y pase lo que pase siempre, lo conmigo el amor que dejamos. Pasarán veréis desde que devai, desde que me fu. Pero aunque los pasaban tu rostro rondando en mí, ment como una sombra de la que no escapar. Aquio. Ver de nuevo mi ser, pero solo mi confundida, insegura de todo. Las palabras que intercambiamos estaban cargadas de pero el fino. No resolviera nada, no nos trajeron de volta. Asterisk, trataba de concentrar en mi vida diaria, seguir adelante, olvidarte. Pero no era tan, no todas partes, recuerdos de ti. Los lugares que visitar, las canciones que escuchar. Era como si estuvieras en todas partes, acicando en los rincones de mi mente. De pie junto al lago una tarde, viendo el sol se en el horizonte, teniendo el cielo de tonos naranjas y rosados. El agua, tranquila, refloba esos colors, como si reflejara la dentro de mí. Quera que estaba bien, que tomado la correcta al dejar de ir.
Pero, cada vez, que tiraba los ojos, te, Leo restaba fresco, y el mundo tan quieto, tan silencioso. Los ojos, y que el silencio me envolviera. Pero mi sola, tan sola. Hondo tratando de organizar mis pensamientos. Pero, justo, cuando los ojos, mi bocilo. Lo medio esperando, un mensaje de Laura o alguno de mis amigos. Preguntando, estaba. Pero cuando, vi el number, in, la pantalla, me se detuvo. Era de tu nombre, por un largo momento. Mis dedos suspendidos, sobre la pantalla. Me se detuvo. Por chuami estibas, contact, tando ahora. De todo determinamos las cosas, por chu volviste, con manos, temblorosas, el mensaje. Te extero, de lo que puedo decir, pero no sé, hablar esto. Pudiera retroceder el tiempo, pero no puedo, por favor, explicarte. Que mi pulso se aceleraba. Mientras, las palabras, mi extra, abas, explicarte, mi mente se de preguntas, che significaba esto, de, era esta, la respuesta, que, estado, esperando. El momento en que, arreglarlo, todo, y volver, a lo que, o era solo otra falsa, esperanza, otra mentira, no nada. Pero algo claro, no seguir viviendo. Atrapada, entre el pasado, y el futuro, entre el amor, que y el dolor, que tomar una, aunque eso significa, un salto, hacia, lo desconocido, que, no sé si podemos volver, a lo que. Pero, estoy dispuesta, a escuchar. Estoy dispuesta, a intentarlo de nuevo, aunque, si para, entender che mal. Asterisk no, era la respuesta, que probablemente, esperabas, pero, era la que. Dar, la balista. Para abrazar. Completamente la idea de nosotros, de nosotros, de. Pero estaba dispuesta a intentarlo, dispuesta a descubrir, si entender el desastre, que credo. Unas, horas, milamest. Casi, no contest, pero algo, dentro, de mi hacerlo. Do lola. Y cuando lo hais, pud escucha la incertidumbre, en tu voz. Realmente crees, que podemos, arreglar esto, preguntaste. Crees que es, possible que valvamos, a estar juntos, hondo, mirando, por la ventana mientras, el cielo, se con, la llegada de la noche? No lo sabe. Mi voz, suave, lina del peso, de todo lo que, pasado. Pero creo que nos, lo debimos, a nosotros mismos, para, intentarlo. No podemos seguir pretendiendo que no nos importa, que no nos amamos, necesitamos entender choi, aunque, dula. Hubo una larga pausa, y luego, hables nuevamente, te vas ahora suave. Estoy dispuesto a hacer lo que sí necesario. Lo no quiero, perderte otra vez. Y estaba, deal. Momento que, lo todo. No estaba, segura, de, a nos, esto. No estaba, segura, de si volver, a lo que una, vez tuvimos. Pero, una cosa. Que intentar, arreglar, lo que estaba, roto, aunque, eso significa, enfrentar,
La dolorosa verdad de lo que mal. Por primera vez en meses. Que una pizca de esperanza. No. Era una promesa de que todo bien. Pero era una promesa de que lo da. Y a veces eso es todo lo que se necesita para seguir adelante. No so chanasta para el futuro, pero so una cosa, el amor que dejamos no es algo que se pueda devanecer. Todavía, esperando que decidamos si podemos reconstruirlo, o si lo dejamos ir para siempre. Y pase lo que pase siempre, lo conmigo el amor que dejamos. Los que seguirán a nuestra estuvieran llenos tanto de esperanza como de incertidumbre. Cada momento contigo un paso hacia adelante, pero como si sabrá terreno sin saber si. La de intentarlo, de darnos una oportunidad, pero eso no significaba que el pasado se hubiera ido. El dolor, las preguntas, esto debajo de la superficie. Lista para salir, a flote en cualquier momento. Asterisk, pero por primera vez en mucho tiempo, mi volver a tener esperanza. Mi creer que tal vez, solo tal vez, reconstruir lo que una vez tuvimos. No todas las respuestas. Y ciertamente noche, el futuro, pero ambos, dispuestos a intentarlo. Pasamos las siguientes semanas reaprendiendo el uno, el otro, no fue perfecto. Momentos en que el pasado con resurgir, pero hubo momentos de silencio, momentos de risa, y momentos en los que simplemente nos sin necesidad de decir nada. Empezamos poco a poco. Nos para tomar café, largos paseos, sobre las cosas que nunca tuvimos la oportunidad de decirnos. Habitamos las preguntas profundas por un tiempo, sabiendo que no resolverlo todo de una vez. Pero cuánto tiempo juntos, me di cuenta de que no opresarnos. Tiempo, nas el uno al otro. Y eso era suficiente por ahora. Hubo momentos en los que me encontraba pensando en los y si no lo conseguimos. Y si el amor que una vez compartimos se dila. Pero luego te miraba a los ojos. Y la sinceridad en tu mirada, la forma en que te importaba, y me recordaba a mí. Misma que no importa dolor, soportado algo, por lo que laca, una tarde mientras, en el porche, viendo el sol, se en el horizonte, te giraste, hacia mí, con el rostro serio. Sabes que lo estamos tomando con calma, deja suavemente, pero necesito saber si crees que tenemos en futuro, si crees que podemos hacer que esto funcione. Mi pasado, tanto da amor como da duda. No todas las respuestas. No se arreglar todo, si brillar el pasado, y empezar de nuevo. Pero algo con certeza, te amaba. Y eso era en buen comienzo, no lo sé. Dije honestamente, mi voz apenas un susurro, pero estoy dispuesta a averiguarlo. Una pequeña sonrisa esperanzadora, que algo dentro de mí, eso es todo lo que necesito. Escucha, dijiste. Y en ese momento me di cuenta de que tal vez eso era suficiente para ambos.
Talvez la respuesta no era tener todo resuelto, sino simplemente estar dispuestos a intentarlo, a seguir adelante juntos incluso con la incertidumbre. Pero la vida tiene una forma de lanzar sorpresas, cuando menos lo esperas. Era una tarde lluviosa, cuando la llamada, la quietud, estaba sentada en la sala, el sonido de la lluvia, golpeando, suavemente, contra la ventana, cuando me da. No el perolo de todos modos. Hola, dij, con voz vacilante, ease to nombre. La voz al otro lado era familiar, pero no la pude identificar. De inmediato. Soy tu nombre, ease. Hubo una pausa, antes de que la voz respondiera. Soy yo, tu madre, mi. La vez que tenido noticias de dos. Los ecos, deseos de silencio. Entre nosotros. Se como una reternidad. Mi mente se por chume estaba llamando ahora. De todo este tiempo. Por chume llamas. Mi voz temblando. Necesito hablar contigo yo, su voz, tensa, casi rota. Hay algo que necesitas saber? Que habert contado has mucho tiempo. Sentir militando con fuerza en mi pecho. Algo estaba mal. Esta no era una llamada casual. Algo urgent en su voz. Tu es tratando de mantener la calma. Es sobre tu padre, Dio. Las palabras me golpearon como un puñetazo en el mi mente se en blanco. Se ha ido. Chira significaba eso. Mi padre estado asenta de mi vida tanto tiempo que ni siquiera pensado en durante ellos. Caro escucha que ya no estaba, que se ido para siempre. Fu como una ola que me de repente. Espera, che quieres decir. Mi voz apenas audible. Chu. Dio suavemente. Su voz quebrada. Fu hace unos, no pero, que, sobrolo. Una ola de incredulidad invadir mi ser. Mi padre, el hombre que me abandonado, el hombre que nunca estuvo, ya no estaba. Why de repente, me encontraba procesando en de emoción. Que no esperaba, arrepentimiento, rabia, tristeza. Todo se mezclaba, revoloteando dentro de mí. Why no, dar el sentido, no, sa, decir, el, fin. No tienes que decir nada suavemente, solo que saborlo. Al colgar el, mi en el. Silencio, el sonido de la lluvia, ahora, un murmullo lejano. Mi mente estaba, en caos, abrumada, por el peso de la noticia. Why justo, cuando pensaba, que, empezaba, asado, esta, nubo, dolor, esta, nuva, amenazaba, con deshuzor. Todo. No estaba segura, de seguro adelante. Guar, por alguien que, apenas por alguien que, me dejado tanto tiempo. Why, la sé real. Sé como en que finalmente, se tiraba, pero que dejaba. Tanas preguntas, sin respuesta. Mientras, estaba. Tu presentia, a mi lado. No, ducho, nada, pero, tu mano estaba, sobre, la fuerza, que, no estaba, sola. Why, por primera vez en mucho tiempo, me apoyarme en ti. Sentar el peso de tu apoyo. Recuerda que no importa lo que la vida nos depare, juntos en esto. Los que siguieron estuvieron llenos de emociones que no procesar. La muerte de mi padre rea bruto,
Tanas Herodis. Pero mi canuna profunda, pregunta no dicha. Porchoy ahora, de porcha importaba ahora, de tuthos astos acos, si, simplemot dijarlo, ir, pretendiendo, que su esencia no me afectoba. Pero la verdad era que sus, siempre lo hizo, aunque no fu part de mi vida, aunque hace tantos ecos. El hecho de que ya no estuviera en mí para el que no estaba preparada. Era un sentimiento de negocios inconclusos, de cosas no dichas y no hechas. Las siguientes, perdida en mis pensamientos, tratando de ordenar, la cianoscu, gudaban dentro de mí. El dolor de perderlo fu, inesperado, pero estaba, y porque quisiera apartarlo, no pude, no ignore, el hecho de que su esencia, mi formado de maneras, que no me dado cuenta, durante este tiempo, tú fuiste mi ancla. Incluso cuando no encontraba las palabras adecuadas para explicarlo. Est, frando, patientment, experando, patientment, acumia brira. No me prisionaste para hablar, pero tampoco me dejas sufrir en silencio. Tu presencia fu un consuelo que nunca conocido. Y fu en esos momentos, cuando me vulnerable, que me di cuenta de legado, a significar para mí, una tarde. Mientras estaba sentada en la sala, el peso de tu legist, y te sentaste mi lado. Sin decir una palabra, me envolves en tus brazos. Fu el gesto, simple, pero era todo lo que necesitaba en ese momento. Mi recosta entiduyando ir todo lo que estado guardando y estoy susurraste de voz suave y firme, o que si, que sinciando, no tienes que enfrentarlo, sola. Sin poder hablar, entonces, las poras del dolor, se abrirían y de lo que estado tratando de guardar a borbotones, la ira, la tristeza, todo vino de golpe, y como no lo hecho. En os. Por primera vez, mi sentir, el peso, total de mí, y mi interés, la raba, tú te cuidaste conmigo, sin juzgarme, sin pedirme explications. Simplemente me abrazaste, liberar el dolor, que estado encerrado, durante tanto tiempo, de lo que parecían horas, finalmente, me los ojos. No dejes nada, solo me, suavemente, en pahuelo. So que tratando de entender los cosas, digesten, vas baja, y estoy, pasé, lo que, pasé, lo que, pasé. No importa tiempo tom. Y por primera vez en mucho tiempo, no me sola. No que tuviera, que enfrentar, esta tormenta, por mi cuenta. Que, tal vez mi lado, que tal vez, solo tal vez, salir adelante. La vida tiene una forma curiosa de lanza. Cuando menos lo esperas, a la mañana siguiente, me de nuevo, esta vez era. Lorasu, vaz estaba, lina de y. Bien, antes de que pudiera decir hola, cabo de escacor, algunas noticias sobre tu padre. Bien, ant. Que mi picho, se apretaba. Chu noticias. Ya temiendo lo que. En todas las noticias, dio su voz temblorosa. Hubo una sobre su pasado, diciendo que. Hey en su muerte, de lo que, inicialmente, se. La investigando me se detuvo. Significa yeso, mi padre un hombre al que no visto anacos, un hombre que, mi dejado, de repentara, part, de algo, mucho grande, algo paralo,
Q no estaba preparada. Chu, Dyson, preguntar. Mi voz apenas audible. Dyson Q no few, solo por causas naturals. Q algo sospechoso. No so los details. Pero investigando. Dyson Q haber sido an accidente. Pero se habla de juego sucio. Q el suelo bajo, mis pies. Se el mundo a mi alrededor. De repente girando. Fuera de control. Las preguntas, Q mi estado, acasando preguntas, sobre la vida de mi padre. Las razones, de su acentuhora, garaban en mi mente. Y ahora, Q enfrentar la posibilidad de Q la verdad de yeda lo Q imaginado. Joy significa esto para mí, mi Was apenas un susurro. Te por chahora, por vinieran a mí con esto. Lor hizo una pausa. Por en momento. No. Losa. Pero creo, QEs, algo Q, necesitas, investigar. Sí. Hey, en esto, de lo que te das cuenta, cambiarlo te do mi sin palabras. El shock de la noticia era casi, demasiado, para procesar. No sentirmen. El hombre Q mi abandonado, el hombre Q, pasado a cos, tratando de olvidar, ahora formaba, part de algo mucho sinistro. Y de repente, me encontraba, en medio de todo esto, sin saber, chu, hacer, a. Continuachi un. Cuando, me en silencio, tratando de entando, todo, la, ira, la. Tudo una tormenta Q, no esquivar? La muerte de mi padre abierto una puerta, un mundo, Q no estaba, preparada para enfrentar. A mundo lleno de secretos, y monteras, y ahora mi, estaba arrastrando de nuevo, algo Q no se manager. Mi haciati mi pasado con, el peso de lo desconocido. El? Las respuestas. Pero tu presencia mi recordaba, Q no estaba, sola en esto. Pase lo Q pase. Q para enfrentalo contigo, a mi lado. No sucher, hacer, dij en, vas baja, mi vas, cabrada. No teens Q. Resolverlo to do ahora deja suavemente. Yeah. Paralo, enfrentamos, juntos. Pase lo Q. Pase lo enfrentamos juntos. Y con eso, hondo, tratando, de colmar, paralo, Q. El amor que dejamos, nos unido de nuevo, pero ahora, era el misterio, del pasado, el que amenazaba, con separarnos, el viaje no terminado. Y las respuestas. Q estado, buscando, durante, tanto tiempo, estaban, justo, fuera de mi alcance, esperando, a Q las encontrara. Pero una cosa era cierta, ya, no estaba, sola en esta, lucha. Los continuaron pasando uno tras otro, cada uno lleno de una tormenta silenciosa en mi interior. La incertidumbre de todas las preguntas sin respuesta sobre mi padre. El dolor no resuelto de mi pasado, las heridas que intentado en arrancarme are a pesar sobre mi de lo que. Y no solo lavaba el peso de la esencia de mi padre. Lavaba todo el amor roto, los arrepentimientos del pasado. Y los secretos que permanecido ocultos durante demasiado tiempo, esperado con tanta, que este viaje de regreso, el uno al otro midera, los respuestas que necesitaba, que de alguna manera, el amor fuera suficiente para sanar todas las heridas, para solo el amor no arreglar lo que se roto. Algunas cosas simplemente no reparars, no importable,
no importaba nos. La teso de todo. Se demasiado. Para mí. De seguir vedalento. De seguir viviendo. Pero el dolor era constante. En cada momento. En cada respiro que tomaba. Cada paso que daba como. Si estuviera. Caminando. Sobre arena movediza. Con cada que pasaba. Why no importaba amor tuviera. A mí ahorita. Personas se preocupaban. Por mí. El dentro. De mí solo. Tu estuviste. A mi lado. Como lo prometiste. El amor. Y el. Apoyo que. Nunca que. Pero pude ver el precio. Que te. Estaba. Costando. No sé que. Tu lavaras est. Peso conmigo. Pero lo. Hiciste. Sin. Dudarlo. Y. Te amaba. Por hilo. De lo que. Expresar. Pero la verdad era que no estaba segura de aguantar el dolor. La tristeza insoportable, un peso aplastante sobre mi alma. Y en da, mientras estaba sentada en la cuadra de los recuerdos, da taduda mi padre, da ti, de nosotros vinieron, a mí como, en torrente. Como los comenzaban, a arder en mis ojos, pero ya no la fuerza, para detenerlas. Tu nombre apenas, un suspiro, y luego los vinieron, silenciosos, incontrolables. Estabas a mi lado, tu mano en la perro, en lo profundo, que esto era todo, el dolor. Sido demasiado, para soportarlo, y mía no soportarlo. Seguir, adelante. Pero la verdad, era que estaba, agotada, gata de carga, con una vida de dolor. Desesper, algo que, nunca, arreglase. Algo que, nunca, arreglas. Con una y profunda, mis ojos, sintiendo, el peso, levantarse, de mía, y, en ese momento, mier, ir amor que, tuvimos, el dolor, el sufrimiento, ir todo, lo que, me atormenta, durante tanto tiempo. Y aunque el mundo a, mi alrededor, adelante, la vida sin mí, en ese momento, paz, fu silenciosa, fu definitiva, y fu la que me cuidaba, mi sostuviste, en tus brazos, llorando, susurrando, mi nombre, pero ya, mi ido del dolor, mi ido de la incertidumbre, mi aunque nunca dejaste a amar, mi finalmente pudo descansa, libera de la tormenta que lo atormenta durante tanto tiempo. El amor que una vez compartimos, grabado en tu, en él, en recuerdo de algo hermoso, algo roto, y algo que, nunca pod, amas tener de nuevo. El dolor, pero mi, el dolor terminado. Y, el amor que, dejamos, se en el pasado, el igual que, yo. Como una parte de los recuerdos, que nunca, deshacerse,